Zinkwe mina tugale. Nyanya kurbo. Pasar chuama, pasar barma, pasar an kuba ka kana kulga. Ntuku to ko nan garwanin lab gwalish. Ka bor man pasar. Tan sahana, tan dai tula kom lab gwa garawna. Injili ka ban absa pasar. To ran ya pa, ama ifin ko pasar. Tshirfal ma. Mun pasar ni sal tuma. Kabda. Yinim kabya lempung. Subu kui. To sini ngonya la di en premier étoile community center. Ya hadra nya la di en nan Garawa challenge. Now in dazanti nya via 5 of December 2025. Te gala nu boy pasara we nabra kanati ji Garawa nyang taba. Karbo pinga handa zangtaba. Te man lantana ko zantu wayamba. Bela ko zanti yuau. Wofa ko zantu warbo akomo na yele. Hadija ko zantu warbo akuko. Salima ko zantu fihini. Zuera ko zantu gbarmane. Aisha ko zantu twalang. Asana ko zantu dizagunda. Fusena ko zanti zimabe dun zulala dabsul ngoma drachi aso hum yala fini gani kama mandinya kuto shigara wangona na basado kondi keke baba yinim kabya lempung subu kui Woshiya, tongo ka bol pa. hey atasa 15 Ghana cedis kara yo katona ki yulala jamango dizodra gala nu boy bansu kama chwa boys Maburpa, Pagwarni Bula, Dagbando, Dagotri, Maburpa, Pagwarni Bula, Dagbando, Inyala Dagotri. A gauche one. Don Shaharu. Lady, chekan yala. Alpuma ya kankura. Dina sona jama kantara. Bravado, Binyuare. Ntapa asafile num kaman anyapto. Papa Yaro, Mr. One Way Barambiane.